Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хаклӑ телекуракансем. Тӳре эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр эрнерен вӗҫлемелле. Чӑваш Енри аграрисем ҫураки ӗҫӗсен хӑвӑртлӑхне ӳстернӗ. Сӗт хакӗ унӑн пахалӑхӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Республикӑра чӗр тавар пуҫтарас ыйтӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫинче пуҫне хунӑ Петр Родионов салтака тӑван ял масарӗнче чысласа пытарчӗҫ. Ака-суха ӗҫӗсен чи хӗрӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫуракие маларах кӗнӗ кӑнтӑрти районсене ыттисем те хӑваласа ҫитнипе пӗрех. Ҫӗрпӳ тата Красноармейски хуҫалӑхӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫаврӑнса тухрӗҫ. Ваттисем калашле чӑваш тытса курмасӑр ӗненмест. Республика Пуҫлӑхӗ те вырӑнти лару-тӑрӑва витӗр курса тӑма хӑнӑхнӑран ҫурхи ӗҫҫипе хӑй паллашать. Ака-сухапа айланакан хресченсен шухӑш-кӑмӑлне тӗпчет. Может, не сантиметр? Ну, 320 янӑ. 320 килограмм. 320? 320. А семенне сан илете? Ку пирӗн хамӑрнах. Хамӑр ҫӗр ҫинче туса илнӗ вӑрлӑхпа Хӗрлӗ Сурӑм хуҫалӑх 2100 гектар ҫӗре шуратма ӗлкӗрнӗ. Вӗри юнлӑ ҫамрӑксен хастарлӑхӗ вӗресе тӑнипе. Курмастни, 12-13 сехет талӑкне ӗҫлесе? Ҫук, кунпа курмастӑн, кунпа. Шалта шӑпӑр, кондиционер, вӑрӑм вӑрӑм ӗҫ йӗркеллӗ унта. Сӗлӗ, урпа, тулӑ, пӑрҫа, куккурус акса пуҫтаракан хуҫалӑх ытларах выльӑх апатне хатӗрлессине мала хурать. 905 пуҫ выльӑха тӑрантармалла-ҫке-ха. Тӑрӑшнин пархатарӗ пур. Сӗт сӑвӑмӗ 4500-тен пуҫласа 6900 литра ҫитнӗ. Пӗлтӗр хута янӑ ҫӗнӗ фермӑна татах та аслӑлатса тепӗр икшер пуҫ хушасшӑн пуҫаруллӑ фермерсем. Ялта пурнӑҫ вӗресе тӑни куҫа савӑнтарать. Ӗҫпе пиҫӗхсе пурӑнакан хресченсене вара пуҫлӑхсем хавхалантарма хатӗр. Патшалӑх та ӑнланать, мӗн акан, ҫав шӑтать. Хуҫалӑх ӗҫлет, ҫамрӑксем юлаҫҫӗ. Сельские поселенисем валли, клубсем валли машинӑсем, микроавтобуссем оснащенные ҫӳремешкӗн. Хулана таҫта экскурсине. Федераллӑ бюджетран параҫҫӗ, эпир республика бюджетне, конечно, укҫи-тенке уйӑрса паратпӑр. Ешӗл калча пекех ҫамрӑк хуҫалӑхсем йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Таябинка агрофирма курӑмлӑ тӗслӗх. Кунта 4190 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пулпа ҫӗрулми туса илеҫҫӗ. Кӗркунне акса хӑварнӑ 172 гектар ҫӗр ҫинче шӑтнӑ тулӑ тухӑҫлӑх пуласса шантарать. Ҫанталӑк кутӑнлашӑвӗ те ҫул хуплас ҫук. Кӑҫал эпир иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан икӗ эрне каярах акана тухрӑмӑр. Ҫавна пула пирӗн паян ӗҫсем те каярах юлса пыраҫҫӗ. Ҫӗр пиҫменнине пула терӗмӗр ӗнтӗ, нумай асаплантӑмӑр. Юр ҫуса савӑнтарчӗ пире. Ака енӗпе калас пулсан 58 процентне акса хӑварнӑ. 119 000 гектар акнӑ паянхи кун. Ҫак пекех темппа пулсан эпир ҫак май уйӑхӗн 25-мӗш числисем тӗлне пӗтӗм республикипе пӗчӗк хуҫалӑхсенче те акса пӗтермелле. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хорошавин хуҫалӑхӗнче те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать. Пилӗк ҫул каялла кунта рапс текен ӳсен-тӑрана пуҫласа акнӑ. Пахалӑхӗпе вара хӗвелҫаврӑнӑш тӗшшинчен е оливӑран уҫласа илнинчен кая мар пулать ун ҫӑвӗ. Тупӑш тӑвас тӗллевпе Хусан, Калуга, Орел хулисенчи предприятисемпе килӗшӳсем малтанах ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Енре паян пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Палӑртнӑ ӗҫ ушкӑнӗсем хӑйсене ҫирӗплетсе панӑ районсемпе хуласене ҫитсе килчӗҫ. Ку хутӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри чӗрӗ сӗт тавра пулчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ирхи шуҫӑмпа пӗрлех Елчӗкпе Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫитрӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Ирхи 5 сехет те 40 минут. Хулара ҫак вӑхӑтра ҫынсем вӑранма ҫеҫ пуҫлаҫҫӗ пулсан, ял ҫынни вара тахҫанах ура ҫинче хӗвелпе пӗрлех вӑраннӑ вӑл, хӗрӳ ӗҫе пикеннӗ. Петр Хмелевӑн ӗҫ кунӗ ирхи 4 сехетре пуҫланать. 15 ҫул ӗнтӗ вӑл кунсерен ял халӑхӗнчен сӗт пуҫтарать. Кушкӑ ялӗнче 200 ытла кил. Вӗсенчен пысӑк пайӗ ӗне выльӑх тытать. Ирхи тата каҫхи сӗте усламҫӑна сутать. Ялта паянхи кун пӗр 100 ӗне яхӑн. Сӗт те тӗрӗслесех тӑратпӑр. Ял халӑхӗ добросовестно парать, лайӑх сӗт парать. Шыв хутӑштаракансем ҫукпа пӗрех теме пулать ӗнтӗ. Ветеринарисемпе лайӑх тӗплӗн ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсем ӗнесене ӗнтӗ уколсем тӑваҫҫӗ, прививкӑсем тӑваҫҫӗ. Сӗт пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ манпа пӗрле. Хӗлле 23 тенкӗпе сутнӑ пулсан паян пӗр литр сӗтшӗн ял ҫыннисем 18 тенкӗ илеҫҫӗ. Нумай-и сахал-и, анчах ҫемье енчӗкӗнче пус ҫумне пус хутшӑнать. Ял халӑхӗ куншӑн савӑнать. Галина Зайцева паян икӗ ӗне тытать. Кунне вӑл 40 литр сӗт суса илет, укҫине ик эрнере пӗрре илсе тӑрать. Пирӗн паянхи куна Петр Васильевич пуҫтарать. Ӑна чӑн малтанах тав сӑмахӗ калас килет. Уда пымасассӑн ытти мӗнсем тата вӑйлӑ чакаратчӗҫ хаксене. Ҫапах та мӗнле каламалла, паянхи куна укҫине вӑхӑтла парса пырать. Кун пек нуфлантармасть темелле. Иртнинчен те 10,000 илтӗмӗр икӗнерен. Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнче ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Кинемисемпе мучисем ӗне усраҫҫӗ-ха, анчах та вӗсен сывлӑхӗ ҫулсерен хавшаса пырать. Пенси укҫи те пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт та пулин ҫемье тупӑшне ӳстерме май пур. Виҫӗ ӗне усратпӑр эпир. Ну, халь эпир шутне пысӑклатасшӑн. Ман шутпа, лайӑх пек туйӑнать хакӗ. Ну, пӗр хак тытса тӑрсан лайӑхрах пек. Хотя бы ҫуллахи вӑхӑтра вунулттӑран мӗнрех йӳнетсе ан яччӑр хакне. Ман шутпа ҫам пек пек. Вара эпир кӑмӑллах усраппӑр. Пире килӗшет, ӗҫлетпӗр эпир ял халӑхӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан усламҫӑсем вара ҫуллахи вӑхӑтра сӗт яланах йӳнеллине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна ҫу кунӗнче чӗр тавар нумаййипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗрпӳ районӗнче пирӗн тӑхӑр предприяти пуҫтарать сӗт халӑхран. Кашни кун пирӗн 7 тонна та 800 килограмм, 8 тоннӑна яхӑн халӑхран сӗт пуҫтараҫҫӗ. Ҫак сӗт пуҫтарас пахалӑхӗне тӗрӗслеме пирӗн районти ветеринари служби ӗҫлет. Значит, уйӑхра икшер раз, виҫшер раз ҫав кашни поселени тӑрӑх ҫак ветеринари служби тухса сӗт паракан ҫынсенчен илсе проба анализ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫул сӗт пахалӑхӗ лайӑхланса пырать. Шел пулин те, хресченсем хушшинче сӗте шывпа хутӑштаракансем те, хӑймине пуҫтарса илекенсем те ҫук мар. Паянхи кун сӗт-ҫу завочӗсем, сӗт илекенсем, укҫалла илекен перекупщиксем нумайӑшӗ калаҫ, вот сӗт, сӗт ҫине шыв хутӑштараҫ, ҫавӑнпа сӗт хакӗ начар тесе, ҫавӑнпа вот эпир килсе тӗрӗслесе пӑхатпӑр, халӑх сӗтне те, перекупщиксен сӗтне те, заводсенче те тӗрӗслетпӗр. И Паянхи кун, шел пулин те, республикӑра пӗтӗм илни пробӑран 15 проценчӗ шыв хутӑштарнипе тӗл пулатпӑр эпир. Ку тоже тӗрӗс мар япала, пурте ӑнланатпӑр шывран ниҫҫуне те, тӑпӑрчне те, нимне те тӑваймастӑн килти пекех. Паян республикӑра мӗнпур сӗтӗн 60 процентне килти хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Ӗне тытакансем, сӗт пуҫтаракансем тата ӑна тирпейлекен предприятисем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен тӑрӑшни пуриншӗн те тупӑшлӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Сергей Адушкин. Республикӑри сад-пахча ҫитӗнтерекенсен пӗрлӗхӗн хастарӗсем хӑйсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма правительство ҫуртӗнче пухӑнчӗҫ. Татса памалли ыйтусемпе пӗрлех влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене сӗнӳсем те пачӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑнакансене ҫул-йӗр ыйтӑвӗ, шыв кӗртесси, электричество ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтусене республикӑри министерствӑсем ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, правительство сад-пахчаҫӑсен чылай сӗнӗвне пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Калӑпӑр, пахчаҫӑсен общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Енчен те проект конкурсра ҫӗнтерсен ӑна пурнӑҫа кӗртме бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Паянхи пурнӑҫ таппи ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Пахчаҫӑсем хӑйсене хӳтӗлекен саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртесшӗн. Унччен вара ӑна халӑхпа сӳтсе явма сӗнеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ кунашкал тӗлпулусем малашне те пуласса каларӗ. Ахӑртнех, ку тытӑмра татса паман ыйтусем татах та пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмӗ паян та чунсене кисретет. Йӗпреҫ районӗнчен 4000 ытла ҫын ҫаратти тӑхӑнса вӑрҫа кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Родионов та пулнӑ. 1941 ҫулта тӑван килӗнчен тухса кайса вӑл каялла таврӑнман. Кӑҫал Карели Республикинче вӑрҫӑ пынӑ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Хӗҫ-пӑшал юлашкисемпе пӗрле салтак виллисене те тупнӑ шыравҫӑсем. Вӗсенчен пӗри Чӑвашра ҫуралса ӳснӗ Петр Кондратьевич Родионов пулнӑ. Ӑна салтак медальонӗ тӑрӑх тата ятпа хушамат ҫырнӑ хут пулӑшнипе тупса палӑртнӑ. 1941 ҫулта Петрозаводск хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫура татӑлнӑ унӑн пурнӑҫӗ. Ҫак кунсенче салтака юлашки ҫула ӑсатма ял ҫыннисем, шкул ачисем тата тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Халӗ вӑл Буинск масарӗнче арӑмӗпе ывӑлӗ ҫумӗнче канлӗх тупӗ. Унӑн ячӗ вара ӗмӗрлӗхех тӑванӗсемпе ентешӗсен асӗнче юлӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене асра тытас тесе республикӑра тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗнтерӳ кунӗнче пухӑнакан Вилӗмсӗр полк. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паян тӗнче шайӗнче иртекен акцийӗн Чӑваш Енри элчипе Оксана Ачкасовӑпа тӗл пулчӗ. 2012-мӗш ҫулта ҫӗршывра пуҫланнӑ ырӑ пуҫару ҫулталӑкран чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те ҫитнӗ. Патриотизм проекчӗн тӗллевӗ – вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене сума сӑвасси, асаилӳсене упраса хӑварасси. Кӑҫал республикӑра пиллӗкмӗш хут иртекен акцие 50 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал уйрӑмах ҫамрӑксем йышлӑ пулни кӑмӑллӑ терӗ. Вӑрҫӑра хутшӑннӑ пӗр паттӑр ятне те манман, пӗр хӗрӳ самант та манӑҫман. Вилӗмсӗр полк ятпа иртекен ырӑ пуҫару йӑлана кӗни пӗрре те иккӗлентермест. Ҫу уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Чӑваш филармони залӗнче чун тасалӑхне халалланӑ проект иртет. Ҫав кун камера оркестрне итлеме килекенсем Моцартпа Бах ҫырнӑ вилӗмсӗр кӗвӗсене итлесе киленӗҫ. Нимӗҫ композиторӗсен хайлавӗсене Германирен килнӗ хӑна Надя Шмаленберг шӑрантарӗ. Паян артистсем тӗп репетицине пуҫтарӑнчӗҫ. Нимӗҫсен юрри-кӗвви ҫинчен сӑмах пырать пулсан, паллах, Германирен те хӑнасем чӗнсе илме шутланӑ. Ҫак илемлӗ те хавхалануллӑ юрӑсене ют ҫӗршыв чӗлхине питӗ аван пӗлекен ҫыннӑн юрламалла. Надя Шмаленберг опера юрӑҫи пӗчӗкрен хорта юрласа ӑсталӑхне туптанӑ. Паян вара вӑл Европӑри чи пысӑк ӑстасенчен пӗри шутланать. Классика юрӑҫин вӗренекенӗсем те йышлӑ. Ачасемпе пӗрле эп хам та пӗрмаях ҫӗннине пӗлсе пыратӑп, тет вӑл. Уяв концерчӗн илемлӗх ертӳҫи тата дирижерӗ Сергей Григорьев, орган калаканӗ вара Йошкар-Оларан килнӗ Арсений Ушаков пулӗ. Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре спортпа сывлӑх кунӗ иртӗ. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри хуласенчи, ялсенчи спорт комплексӗсене тӳлевсӗр кӗртӗҫ. Аса илтеретпӗр, республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗсем уйӑхсерен иртеҫҫӗ. Спорта юратакансем валли массӑллӑ мероприятисем, мастер-классем тата уҫӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кун кӑмӑл пуррисем тӳлевсӗр бассейнра ишме, конькипе ярӑнма, тренажерпа фитнес залӗнче сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗҫ. Сывлӑх кунӗнче спорт учрежденийӗсем мӗнле йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех министерство сайтӗнче е спорт керменӗсене тӳрремӗнех телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.